Nua mo he loto fefita. Kamata eni ʻa e feʻauhi fakamaau ʻi he efiafi ni. Ka ko e teunga ko ia ki he matātahi, ʻa ia ko e misi fika ʻuluaki, Talanoa mo he loto fifita, ko e fakafofonga ia ʻo e takimamata. Whilst our first contestant's making her way to the stage as one of the pioneer members of Tonga's first national basketball women's team, Talanoa explored creative ways to promote healthy living and climate action through sport. Simultaneously, through her work in the National Museum and Tauʻolunga classes for children, Talanoa's love for dance became a vessel for cultural preservation. She now uses every opportunity and platform to share how other women and girls can make a positive change in their communities by doing what they love. As an Oceanian, just as much as she is Tongan, Talanoa is hoping to use the Miss Heilala stage as her next platform for advocating good stewardship of one's health and well-being, culture, and the environment. Ladies and gentlemen, let's welcome one more time Talanoa mo he loto fefita. ʻI he lolotonga ni ko e Miss Heilala fika ʻuluaki, ʻa ia ʻoku ʻunu mai ʻi he fakaaliali, fuofua fakaaliali ia ʻi he efiafi ni. Ka ko e fakafofonga pē mei he Potungāue Takimamata mo e Folau ʻEvaʻeva ʻa Tonga. Miss Talanoa mo he loto fifita. Lady Maria Tonga Australia. My name is Gabriella Maria Augustina Lomomailangi, and I am currently 18 years old, turning 19 this year. I hail from the ʻAloʻitalau, Kameli, Fongamisi, Niue, and Neiafu Vavaʻu, with deep familial roots in the region. My father, Sosef Mei he Miss Vavaʻu Heilala, Heilala ʻa Vavaʻu. Sofron Cosmios, ʻuna loto ki he Melino Lātū. We'd like to welcome Miss Vavaʻu to the stage, who is contestant number 7, vying for our title this evening. To our guest of honour, honourable judges, ladies and gentlemen, please allow me to introduce myself and my sarong wear. My sarong was dyed from Vaunukunuka and hand-painted from the Hala Mangaono. I use the colours blue, green, red and yellow as it shows the beauty of the fatafata māfana. On my sarong, it was hand-painted with a woman weaving a mat to represent our talented women from Falehanga. A kava plant representing the hard-working men of Tokanga. And lastly, a humpback whale. As we are now heading to our whale season, Vavaʻu is home for these beautiful creatures. They travelled from Antarctica to our ocean to breed and to feed. It attracts tourists from all over the globe to our islands to witness the natural beauty of Vavaʻu. I use different knots on my sarong as to remind us of our journey in our lives. We have differences and we face difficulties in our lives, but it is ours to undo those knots and try another knot until you've got the right knot and hold on to it. You may be trying to do it yourself or with help of others, but do remember there's no man is an island. We must stand together, work together to achieve that goal and your dreams in life. Tuʻa ʻofa atu from Miss Vavaʻu, fatafata māfana mo e lolo ʻa Halaevalu. Loto ki he melino lātū. Lava. Pleasure to introduce to you your contestant number 10. Judges, we have for you Rachel Angelica or Manakakapu Guttenbeil. She is Miss AGT and Maʻimoa Catering. ʻOku ou kole ke u fakamalumalu atu ʻi he ngaahi talamalu ʻo e fonua. Kae ʻatā ke u fakahoko atu ʻa e fakamatala ʻo e teunga matātahi pe ko e sarong ʻo e Miss AGT mo e Maʻimoa Catering, Rachel Angelica or Manakakapu Guttenbeil. Ko e kaveinga foki ʻo e Heilala 2024, ko hoku Tonga, ko hoku laukauʻanga. Pea ko hono ʻuhinga ia, pea kuo fili ʻe he Miss AGT pea mo e Maʻimoa Catering ʻa e lanu ʻo Tonga, ko e lanu kulokula mo hinehina, ki hono teunga sarong. Pea ko e lanu kulokula foki ko e lanu ia ʻo e Heilala, ko e fungani matalaʻiʻakau fakafonua ʻo Tonga. Pea ko e taha foki ʻo e ʻīmisi ʻoku ne fakahā ʻaki ʻa e Heilala Festival. ʻOku fakatapa ʻaki ʻene sarong ʻa e kupesi Tonga ko e fata ʻo Tuʻi Tonga. Ko e laukauʻanga ʻa e Miss AGT mo e Maʻimoa Catering ke tau pukepuke ʻetau anga fakafonua ke tuʻuloa, he ʻoku kei Tonga pē ʻa Tonga. Ko hono sei ko e matalaʻi Sinaitakala naʻe toli mei he ngoue ʻo ʻene kui Tae Guttenbeil mei he ʻapi ko Manakakapu ke fai ʻaki haʻane fakamokomoko ʻi he kātoanga Heilala. Ko hono kahoa mo hono vesa, pehē foki ki hono nonoʻo, ko e ngaahi ʻaki ia ʻa e Pearls ʻo Vavaʻu. Mei he taulanga Pua Talefusi, tuē, kuo vela māfana ʻa Vavaʻu. Introducing Miss AGT and Maʻimoa Catering in her red and white sarong to align with the Heilala Festival's theme, My Kingdom, My Pride. These colors symbolize the Tongan flag, the Heilala, which is our national flower of Tonga, and also the logo of the Heilala Festival. Her sarong is edged by the Tongan kupesi, ko e fata ʻo Tuʻi Tonga, to encourage the continued use of our Tongan arts. Rachel's sei was picked from her grandmother's garden, Tae Guttenbeil's garden, at their residence, ʻapi ko Manakakapu. Her jewelry are made from pearls from Vavaʻu to represent where she was born, raised, educated, and continues to live. My kingdom, my pride. Judges, your contestant number 10, Rachel Angelica ʻo Manakakapu Guttenbeil, Miss AGT and Maʻimoa Catering. Mou kātaki ʻo pasipasiʻi mai ʻetau finemui, toe pē toko ua. Ko e feʻauhi hono ua eni ʻoku siviʻi ai kinautolu. Fakamālō atu Honourable Tusitei pea mo e kau fakamaau. Contestant this evening, 12 young ladies are competing for the Miss Heilala. Your 12 contestant is ʻAkosita Faʻalangi ʻOfa ki Vavaʻu Guttenbeil. She is Miss Apraxus Tonga. First occur in the world. Miss ʻAkosita Faʻalangi ʻOfa ki Vavaʻu Guttenbeil is contestant number 12. Everyone together on stage. Ladies and gentlemen, we'd like to see all our 12 girls on stage tonight. Kātaki ʻo pasipasiʻi mai ʻa e kau finemui hono kotoa. Toko 12 ʻoku nau feʻauhi ki he sarong ʻo e efiafi ni. Ko ʻenau hū fakatahataha mai ki he funga siteisi, toe faingamālie kau fakamaau ke toe sio fakaʻosi foki honau ngaahi teunga matātahi ʻi he efiafi ni. And this will also afford an opportunity to our judging panel to finalise their scores and have one last look at all of our wonderful, beautiful 12 girls tonight in their sarong swimwear. Ladies and gentlemen, let's welcome to the stage our 12 contestants for Miss Heilala 2024. Lolotonga fakaʻosi ʻa ʻene fakaʻaliʻali he lolotonga ni. Efiafi ni. Tapu mo e kau fakaafe mahuʻinga, Sekitoa Tautaha, fāmili mo e maheni, mo kimoutolu hono kotoa pē ʻoku tau lōnuku ʻi he kolo Heilala ʻi he efiafi fakaʻofoʻofa ko eni, kae ʻatā moʻoku talanoa mo he loto fefita ke u talatalanoa atu ki hoku vala matātahi pe sarong wear. My sarong design tonight is an original creation made with so much love, passion, and great talent. The knots and twist of my sarong simplify the ties we have with all of our neighbouring Pacific islands through our Pacific Ocean that binds us together as one. One ocean and one people. And for when I'm swimming in the Pacific waters, I want to be seen and admired as the brown-skinned Taʻahine Tonga. For my material and design of my sarong, it depicts the hard work and printing craft of the Felicia Brown Action and the ladies of Fine Pasifika Aotearoa Trust and Ms Joey Jolene Mataele, clearly showcasing the Tongan tapa design, a significance of my culture and what I am proud of as a young Tongan woman. Just like the theme of this year's Heilala Festival, My Kingdom, My Pride. Ladies and gentlemen, Miss Talanoa Moheloto Fifita. Lava ia ʻa e fakaʻaliʻali ʻuluaki fakafofonga ki he Miss Heilala, Talanoa Moheloto Fifita ʻi he siteisi. ʻA hono teuteu ki he mata